Ekj ran! Ekj ran un jäw nich opp, aus wan de Wajch. Ekj ran! Un ekj lod die enn, met ons toop to ranen. Hia well wie eene goode Tiet han un doabie Gott kjanen lieren. Welkom, mien leewa Frint, welkom to dit Program Ekj ran. Dankscheen, daut du vondoag hia doabie best. Wie wellen eene goode Tiet met die han un dankscheen uk, Jake, daut du hia best. Dankscheen, daut du wellens best, dise Jeschicht hia vondoag mettodeelen. Ekj jleew, Jake, du hast vondoag eene Jeschicht, hee haft mie dee aul waut vetalt, waut ziemlich väl, ekj jleew, du hast ziemlich väl must äwalajen, aus du werkjlich dee wust metdeelen ooda nich. Aus du wurscht die daut jewoagen, soo bäta jesajcht. Un du hast jesajcht, jo, ekj woa dee metdeelen, ekj well han, daut väle kjennen jesäajent woaren derch dee. Un ekj jleew, daut es waut uk woat passieren. Ekj jleew, väle von junt woaren eenen grooten Säajen von dise Jeschicht erläwen. Soo, noch eemol welkom hia. Jo, dankscheen fa dise Enlodunk. Un jo, ekj well hia dise Jeschicht metdeelen. Un toom Aunfank woa ekj twee Bibelvarschen läsen. Daut es en 1. Mose 39, Varsch 11 un 12. Oba een Dach, aus hee em Hus bie siene Oabeit wia un kjeene aundre Deena doaraun wieren, kjrieech see am aum Mauntel to hoolen un säd: "Komm, lij met mie." Un hee leet sienen Mauntel en äare Haunt un rand doavon un ut däm Hus rut. Soo, wie seenen hia, daut es eene Jeschicht, wua daut wia eene seksuelle Vesieekjunk fa Josef, nich soo? Wua eene Fru am locken deed, hey, komm, lij met mie, komm, sie met mie, komm, schlop met mie. Un wua hee doavon ranen deed. Soo, waut kaust du ons vetalen? Waut hast du erläft? Jo, soo, daut es aul een Stoot trigj. Dan haud ekj eene Oabeit un ekj wia wiet auf von Tus. Doa, wua ekj oabeiden deed, ekj kjan werkjlich kjeene Menschen, buta een poa Oabeida, waut met mie toop oabeiden deeden. Un haud ekj uk opp de Oabeit kjanen jelieet. Un see worden miene goode Frind doa, oba von wiet un verhäa kjan ekj et nich, soo ekj wia doa bloos ziemlich auleen dan met dise Oabeida, waut ekj dan doa kjand. Un dan, soo, ekj wort aun miene Sän un Räajen, dee fungen aun met stiew to woaren, soo. Ekj socht mie doa eene Städ opp, wua ekj kunn hanfoaren toom eene Massage kjrieen, ooda daut mie wäa strikjen wudd, wäa mien Räajen wudd trajchtmoaken. Un dan socht ekj eefach en Google no eene Städ. Un ekj funk uk eene. Un dan wacht ekj, waut ekj ieescht een Dach auf haud. Un dan fua ekj doa han un wull eefach eene Massage kjrieen. Un dan, waut ekj doa han kjeem, dan told ekj fuaz fa eene gaunze Stund. Un dan fung, dis wia eene Mejal, see wia 25 Joa oolt. See funk dan aun, mie de Massage to jäwen, mie to strikjen. Un dan, nich lang, see haud mie noch nich lang jestrikjt, dan moakjt ekj aul, ekj wist nich nau, waut dise Fru nu wull. Oba see strikjt mie wieda un ekj wia stell. Oba eemol dan säd see to mie gaunz jlikj too: "Wan du mie noch eemol woascht 50 Dolla bowen opp jäwen, dan kaust du met mie toop Sex han." Un ekj wist nich, waut ekj werkjlich auntwuaden wull. Oba ekj säd bloos: "Nä, ekj well nich." Oba ekj wia sea jereddelt en dän Tiet. Ekj wist meist nich, waut ekj sajen wull. Soo, see wull dan eefach wieda strikjen. Een poa Minuten lota fruach see mie: "Hast du eene Mejal?" Säd ekj: "Nä, ekj hab nich." "Wäajens waut woascht du dan nich dise Jeläajenheit woanämen?" Un ekj säd: "Nä, ekj well nich." Un dan foot see noch eemol aun, strikjt een bät wieda, boolt fruach see noch daut dredde Mol: "Woascht du met mie Sex han?" "Nä, ekj well nich." Dan säd see: "Dan best du foadich." Daut wieren veleicht, ekj wia veleicht 15 ooda 20 Minuten, waut see mie jestrikjt haud. Un ekj haud fa eene Stund betolt. Un dan wia, see säd eefach: "Kloa, du best foadich." Soo, ekj frei mie bloos un jinkj rut. Wan ekj jespukt wia, jinkj ekj en mien Foatich nenn un dan neem ekj mie eefach Tiet om ieescht mol bäden un ieescht mol denkjen. Un ekj dank uk fuaz Gott, daut hee mie haud bewoat von dit. Soo, ekj jleew, du hast krakjt daut jedonen, waut Josef jedonen haft. Du best oppjestonen, wajchjerant. Un daut wia eene Sach, wua du eefach nuscht no jewacht haudst, nich soo? Du wieescht nich opp daut reed, nich soo, daut dit passieren kunn. Un du must eefach en dän Moment eene Entscheidunk nämen. Woo feeldst du die hinjaraun, aus dit ieescht aula derch wia? Du sätst, du bädst en diene Koa un haudst een bät jewacht, oba woo feeldst du die de Doag hinja dit? Daut wia schwoa, wiels ekj haud väl Jedanken aun mie. Un dan feeld sikj daut uk soo, de Fient proowd no mie to vesieekjen, no to hinjen. Un proowd mie auntobillen, daut ekj haud dise goode Jeläajenheit nich woajenomen. Un soo, ekj wist, wua dit wia, un ekj wudd uk han kunnen trigjfoaren no dee, oba ekj bleef stoakj un wadastunt dän Fient emma wada, waut hee no mie kjeem. Daut wia nich bloos een ooda een poa Doag, daut wieren Wäakjen un bie een Moonat, waut ekj jieda Dach, ekj wist mie meist nich met dise Jedanken. Met de Rot, woo ekj hia wull rutkomen, mie feeld sikj werkjlich soo, ekj wia sea wee jedonen worden. Oba een Goodet, waut ekj fuaz dänselwjen Dach deed, ekj phoned mienen basten Frint opp un vetald am daut fuaz. Un hee bäd met mie un hee wia uk met mie en dise gaunze Sach. Un ekj jleew, daut es eene wichtje Sach, waut du jedonen hast, daut du eenen gooden Frint ooda dienen basten Frint jephoned hast, daut du disen Fight, ooda daut wia soo een Kjrich, waut du fieren must, nich soo? Jo. Daut du dän nich auleen bruckst fieren, wiels dise, een Jedanke es fa een soon groota Kjrich. Un woo well eena daut auleen, nich soo? Eena brukt eenen Halpa, ooda eena, waut eenen unjastetten deit, nich soo? Soo, saj mol, Jake, waut hast du von dit jelieet? Waut fa eene Lektion kjenn wie von dit Gaunze lieren? Jo, daut daut wichtich es en soone Momenten aus dit, bloos proowen wajch to rannen von doa, ooda en mien Faul, ekj ran nich, oba ekj jinkj eefach doavon. Soo, daut es wichtich, daut wie eefach, wan soone schwoare Situation sent aus dit, daut eena eefach wajch jeit. Nich vesieekjen, ekj jleew nich vesieekjen doa to bliewen un doa vesieekjen jäajen to kjamfen, sonda soo aus krakjt aus Josef ooda soo aus du deetst, eefach die selfst von de Situation wajchbrinjen deed. Ekj jleew, daut es uk eene Sach, waut wie uk doonen kjennen, toom Biespel, wan opp eene Städ jepludat woat, dan kjenn wie wajchgonen von de Städ, wiels ekj jleew, dan wie foaken weeten nich gaunz jeneiw, woo eena doa saul haundlen, nich soo, wan doa jepludat woat. Un dan weet wie nich, waut wie krakjt sajen sellen, un dan eejentlich saul eena dan meträden. Un ekj jleew, eensmol wudd eena daut doa dan uk kjennen aunwenjen, eefach sajen, hey, ekj mott nu wajchgonen ooda soo, nich soo. Un ekj jleew, du hast daut sea goot jedonen. Oba ekj hab noch eene Froag, un ekj jleew, dee jeit noch deepa. Woo kaun eena sikj reed moaken, om en soone Situation stoakj to bliewen? Jo, ekj jleew, daut es eene goode Froag. Un ekj jleew, daut gaunz ieeschte es, daut eena een Läwen haft, waut met Gott opp es, daut eena de Jemeenschoft fieet met Gott. Wiels dee Wajch dan, daut es nich bloos eene Sach, waut eena bloos krakjt doa jäajen stonen deit, oba eena moakt sikj aul reed, eena moakt sikj, saul sikj jieda Dach reed moaken, wan eena met Gott toop eene Jemeenschoft haft, je mea eena met Gott eene Jemeenschoft haft, je weinja Last haft eena toom soone Dinja aus dit. Dan tweedens, ekj jleew, daut es uk wichtich, daut wie uk ons uk ranhoolen, daut wie nich schwiensche Bilda kjikjen. Wan ekj räd von schwiensche Bilda, dan räd ekj von Pornografie, ooda Bilda seenen von noakje Menschen, daut kaust dise Tiet soo, finjst dise Tiet aulawäajen, oba eefach diene Uagen doavon wajchhoolen. Un uk diene Jedanken ranhoolen, nich schwiensche Jedanken haben. Jo, ekj weet eensmol dan haft eena de Jedanken, un wie aus Menschen sent sea leicht soo, daut eena de Jedanken sea schwiensch haft un wudd oba wellen en soone Situation nich soo doonen, nich soo? Un ekj jleew, daut hast du krakjt rajcht, daut fangt aul tus aun, ooda en dee Momenten, wua du gaunz auleen best un wua du nodenkjen best. Denkjst du äwa soone Sachen no, soo aus daut dise schwiensche Jedanken, felt daut dien Kopp de gaunze Tiet? Un ekj weet, bie mien Läwen, soo foaken komen doa soo väle, dän gaunzen Dach, soo väl Jeläajenheiten, wua soone schwiensche Jedanken en ons nenn kjennen, nich soo? Un waut doo wie met dee? Doo wie dee vesieekjen rut to doonen, ooda vesieekj wie dee aul fuaz rein to moaken, nich soo, daut wie waut bätret denkjen aus daut, nich soo? Un ekj mucht die eefach felicidades, woo wie daut opp Spaunisch sajen, ooda die begleckwenschen, woo daut, jleew ekj, daut rajchte Wuat opp Plautdietsch es, daut du wajchjerant best. Ekj jleew, daut es een grootet Biespel fa ons un ekj jleew, wie kjennen aula von die lieren. Soo, nu hab ekj oba eene Froag. Waut es, wan wie von onse Toohiera eenen haben, waut daut jedonen haft? Waut en disen Moment, waut du hia daut vetalen deetst, daut woat nich krakjt soo jewast sennen, oba jieda eena weet, jieda eena haft veleicht aul mol irjentwua eene Jeläajenheit jehaut, veleicht nich soo frie un soo direkt. Un nu ieescht hab wie eenen Toohiera, dee haft daut jedonen. Waut kaust du dän sajen? Jo, ekj jleew, en soon Faul, Gott sajcht uk enne Bibel, daut hee es leeftolich, toom ons uk de Sinden vejäwen. Soo, wan daut soone Sach es, wua du eefach jefollen best, daut du dan jedonen hast, dan es Gott uk truhoatich un leeftolich, toom die uk de Sinden vejäwen. Välmol dankscheen, Jake, fa dit Metdeelen aules. Ekj jleew, wie kjennen aula lieren waut von daut Wajchranen es sea wichtich. Un sikj reed moaken opp sent. Waut sent onse Jedanken? Sent dee emma schwiensch? Kjikj ekj schwiensche Bilda? Sie ekj en Jemeenschoft met Gott? Dit sent aules Froagen, waut wie ons stalen kjennen. Un toolatst, soo aus Jake säd, wan ekj daut jedonen hab, ekj kaun fresch aunfangen. Ekj kaun soo een nieet Blaut met Gott aunfangen. Een gaunz wittet Blaut, wua de Sinden wajch sent. Un ekj bruck daut nich mea doonen. Hee haft, wan wie met Jesus toop läwen, dan haft hee ons de Krauft jejäft, daut wie de Vesieekjungen wadastonen kjennen. Krakjt soo aus Jake deed. Soo, ekj mucht die Moot moaken, veleicht brukst du uk een Frint, soo aus Jake daut brucken deed. Wan du een Frint brucken deist, dan roop dän aun un saj: "Ekj bruck diene Help." Ooda veleicht kaust du uk ons no Ekjran schriewen. Emma wada schriewen Menschen ons no Ekjran un sajen, see brucken Help. Wie wellen jieren met die toop bäden. Un soo daut kaust du veleicht veschiedne Wäaj finjen, woo du ut de Sind ooda ut daut schwiensche Läwen rutkomen kaust. Dankscheen, Jake, noch eemol fa dit Metdeelen. Un ekj mucht die uk Gott sienen Säajen wenschen, leewa Toohiera. Un bat daut näakjste Mol. Ciao, ciao. Dankscheen, daut du vondoag doabie wieescht. Wan du Froagen hast, waut metdeelen west ooda een Zeichnis jäwen west, dan schriew ons em WhatsApp no +591 77 88 44 79. Ooda schriew ons em Facebook ooda een E-Mail no ekjran@gmail.com.